Ia. Faafetai le uso ia Eddie Williams. Ia ma le ukulele. Ua faalogo mai lima o kama sao ia. Ka mai ua masani o latou aao i le taga o mo mea o ukulele, o le kitara. Ioe. Ia, a o Kota, ia, ua masani lava i le saveuga o le koko. Ioe. Ia, faafeiloai si o tatou atunuu i lenei vaega o le o le aso, o tatou lausilafai foi i manuia o le tatou Matai Sili. Ia, e le masani tatou talanoa faalausosoo i ni auli. Ia, ae pei ua maua le avanoa, o le mea lea ua i ai le pisi a Kota ua alu faasoloatoa, aemaise le lagolago mai po o le malaga mai a nai o tatou tagata mai atunuu mamao mo le faiga palota. Ia o i ina la lea pei ua vevesi atu ai ma le mea i le faamautuina o latou faletalimalo, ia o tulaga i a latou taavale totogi, ia ma tulaga i mea uma faapena. O nisi, lea faatoa palasi mai le 24 le isi toatele, 26 le isi toatele, 28 le toatele o si o tatou atunuu, na ona malaga mai le 28, 29 le palota. 28, 29, 30, ae oo le aso 2 o le masina fou, le aso lona lua po o le aso lona tolu, ua toe taliu atu i atunuu mamao. Ioe, ia pei la o le tulaga lena, o nai vaega na ua pisi ai foi, ua le maua ai foi ma se avanoa tatou te feiloai e pei ona masani ai i afiafi o aso taitasi. Ia ae viia le Atua i lenei aso matagofie, ia ua tatou feiloai foi i faamanuiaga, ia ae se i vagana ia le toaitiiti o lo o feagai ma tulaga foi lea o ni faaletonu laiti, ia aemaise o le valaau paia a le Atua, ia i le ola foi ia te i latou o feagai ma mea o mafatiaga ona o le valaau a le Atua i se pele ma mae. Ia ae i le tatou lava mafutaga, ia o lo o i ai lava le faamoemoe o lo o manuia mea uma i le faafofoga mai a si o tatou atunuu. Ia tatou talatalanoa foi i lenei vaega o le aso, le aso 20 lenei o le masina o Aokuso 2025. Ia pei ona i ai, ia o lea ua 9 minute tea ai le itula e 2, ia e i ai le talitonuga o le a tatou talatalanoa i lenei taimi, i te i foi ua leai se tatou talanoaga i le afiafi a nanei, ona o le tulaga pisi, malae vaalele, malae vaalele, malae vaalele, malae vaalele. Na o malae vaalele lava mea ia e i ai. E le i i ai lava se mea tau o se uafu, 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 leai na o le malae vaalele lava. Faatoa uafu lava tatou, pe a toe taliu mai le au vaega ia e omai o i Savaii e o e palota ai, ia ma o e asi atu nai o latou aiga, foi mai loa, ia uafu, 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 uafu. Ioe. Ia, faafeiloai atu ai la le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le aso. Ia, po o fea lava le itu o le kelope o e mafuta mai ai, ia, po o e maua mai foi le tatou talanoaga, ia, faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Ia, e Teuati Sekuini, ia, o Solo James, o T Lei, Leituala, ia, o Neta Hunt, Rosalia Fernandez, ia, o Ray, ia, o Tolo Jackie, ia, o T, ia, o le susuga ia Ata Fou, o Repa Sauni, o Jocelyn foi nei, ia, o Happy Horse Racer, o Rose Siliva, Tolo, ia, o Sene Taulaga, ia, o le susuga ia James Esera, ia, o le susuga ia Amio Telea, soifua manuia, ia, o Saili Tafaese, lea ua mafuta mai lenei, Monica Yando, ia, o le susuga ia Nomeneta, ia Nomeneta Maluafou, Franklin Pasi, ia, o Sia Oti, Fuatino Iosefa, ia, Saili, ia, o le susuga i Jesus is the answer, ia, o Mel T Hakalo, ia, o igoa na o lo o i luga o le tatou, ia, na ua mafai ona mafuta mai nei taimi i luga o le tatou YouTube, ia, ae le gata foi lea, faafeiloai i si o tatou atunuu i luga o le tatou Facebook, ia Miss Pati, ia, o le susuga ia Ronald, o Joy, Joylene Hong, ia, o Maele Tuimaseve, Nico and Mele, ia, o Becky Crawford, ia, o Taualii Sugalu, Soifua Manuia, Emma, Emma Muaiava Faaloia, Sefo Mareko, Fuataga Malo, Mika Milo, Paulo Sila, Aleki Ula, o Mike Tugasala, Filipo Leolahi, Ia, Juliana Lou Bui, ia, o Tuika Tauanuu, ia, o Mapuola, la e mafuta mai Hawaii, Samoa, Togo, Samoa, ia, o Peta Samuelu, PK Faatupunuu, ia, o Misifili J Faimalo, ia, o Tupulua Simanu, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu. Ioe, lea ua faapea ona mafuta mai i lenei vaega o le aso. Ia, tatou talatalanoa ai foi, ia ma talitali ai nisi o tatou polokalame o lo o mulimuli mai, ia po o polokalame masani. Ioe, ia, o le tulaga faafetai i le tatou kamupani o le Motoga, ia, ona o le tulaga faaauauina o lana tautua o le auaunaga i si o tatou atunuu, ia, a o le faaauau foi ona aumai lana lagolago ia Kota ma le Faleoo, ia aemaise nisi o tatou polokalame e pei ona lagolagosua ai le kamupani a le Motoga. Ia, Iulieta Taito, ou te vaai atu ua tu mai luga o le vaalele, le vaai atu le iloa po o malaga mai Samoa, po o malaga le fono a Putin ma ai foi le igoa, ma Donald Trump. Oi, si ou uso e manatu lelei, soifua manuia i lenei vaega o le aso. Ia, ai o feagai le uso ma galuega, ia faafeiloai atu i lenei vaega o le aso uso. Vaavaai lelei le auala, ua tele foi le pisi, ia, ae pei o faafetai lava le faatasi mai. Tali Faaifo Savali, ia, o Taumafai Seleni, la e mafuta mai Sini, Ausetalia, Api mai Auvele, soifua manuia. Ia, o Saili Matagi, Pila Falaniko, Pama, ia, Tomanogi, soifua manuia. Ia, o Meki Puletua, lea ua faapea ona mafuta mai lenei vaega o le aso. Ia, o Maria Tapusoa, ia, faapea ona faatasi mai. Malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, o tatou i ai i le tatou savaliga i le masina lona 8 lenei o le tatou savaliga o lenei tausaga 2025. Ia, faamalo lava i si o tatou atunuu, ia, o mafuta mai, ia, i lenei vaega o le aso. Ia, ae aua ne i galo, lea ua faaauau le faapitoa a le tatou kamupani o le Motoga, e pei ona i ai le special lea mo le Aso Sa Tama, lea ua faaauau seia aulia le aso 30 o le masina lenei o Aokuso. Lona uiga, o se avanoa lelei mo si o tatou atunuu e le i faataua, pe sa le fetaui foi le faasoa ma le tulaga i lena taimi foi le Aso Sa Tama, lea ua tatala ma faaauau seia oo i le aso 30 o le masina lenei o Aokuso, ia e faamaea ai le tatou faapitoa. Ia, ua oo lava i le tatou oloa, ua oo lava i le tulaga foi lea 50% le pau o tau o tatou oloa ma tulaga i mea faapena. Ia, asiasi ane i ai, asiasi ane i ai, ia, pe te faafesootai foi le numera o telefoni, a o lena ua i luga uma lava o le tatou Facebook, ia le tele ma le anoanoai o tatou oloa ua mafai ona fai ai le tatou faapitoa mo le Aso Sa o Tama, lea ua faaauau seia aulia le aso 30 o le masina lenei o Aokuso. Aua ne i galo, ia, e i ai foi nisi sa fesootai mai atunuu mamao, fai atu i ai, ia, lona uiga toe o le vaiaso lenei ma le vaiaso fou. Ae a faapea e uma ai oloa a le tatou kamupani lea na toe tapena mo le faaauauina o le faapitoa, lona uiga o le faamatalaga, afai e 10 se kinofoa ia na toe tapena e le tatou motoga e faaauau ai lana special mo le Aso Sa o Tama seia aulia le aso 30 o le masina lenei, lona uiga, ia, lea ua toe, a faapea la e alu alu uma i le vaiaso nei se kinofoa na e 10 na faapitoa mo le tatou faamoemoe lea, ia, lona uiga o le tala moni lava, ua tapuni aloaia i ina ma le tatou faapitoa. Ia, ae lelei le fesootai mai, fai mai se tulaga sau oka online, ia ona momoli lea e le tatou kamupani i lou maota ma lou laoa. Ia, a faapea foi e i ai nisi e pikiina i Samoa nei, ia o le tulaga lena. Tele a tatou seki nofoa e fai mai ai lau filifiliga, ia aua lava le tulaga mo le avanoa lelei, lea ua pau i lalo ia tau o tatou oloa ma faaauau ai le tatou faapitoa mo le Aso Sa o Tama. Ia, tatou Ekalesia foi, ia, mo tapenaga o meafale o malumalu tapuai, lea ua faaauau le, lea lava o lo o faaauau le tatou faapitoa, le tatou special mo le tulaga i meafale. 30%, 30% le deposit, ia, ae 3 tausaga e togitogi ai le paleni o lo o totoe. Ia, e i ai aiaiga faapitoa mo lea faamoemoe. Ia, momoli ai foi le faamalo ma le faafetai i nai Ekalesia. O ananafi lea sa faapea ona amata ai ona lau le ia nofoa falesa o le Ekalesia Katoliko ia i le Auvaa. Ioe, tasi lea malumalu tapuai tele o lo o faapea ona fai atu o latou nofoa e sui ai nofoa uma lava o le falesa ua tuai ma ua le o toe i ai se tulaga lelei. Ia, lea la na amata ananafi, o le isi galuega tele lea a le tatou kamupani o lo o i ai, o nofoa o le malumalu tapuai o le Ekalesia Katoliko ia i le Auvaa. Ioe, momoli ai lava le faamalo ma le faafetai ia i Ekalesia uma ua avea le motoga e fai ma uo ma paaga, ia aua foi le tulaga i le faamoemoe e pei ona i ai ia tulaga i nofoa ma mea faapena. Ia, faafeiloai atu i si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, ia e pei ona mafuta mai i lenei vaega o le afiafi, ia Iona Keti, ia o Ioasa Numialii, ia o le uso ia Laupa Paul Dunlop, ia o susuga ia Taito Tivoli, ia ma le toatele o si o tatou atunuu faapea ona faatasi mai i taimi o tatou polokalame masani po o polokalame faaauau. Ia, ae le mamalu o le tatou atunuu, ia o le tulaga lena, asiasi ane le motoga i luga o lana upega tafailagi, ia o lo o i ai le tele o tatou faapitoa, ia a fai ai lau filifiliga. Ia o le tulaga foi i le tatou faletalimalo, ia o le vaiaso fou lea e amata ai ona gasolo mai le mamalu o le atunuu, ia o lo o malaga mai ma omai i le faiga palota, ia e omai ma faamautu nisi i le tatou faletalimalo o le Motoga. Malo lava, faafetai lava i le susu mai foi ma talaau mai, ia ma faaaogaina le tatou auaunaga. Fuataga malo, ia o Vaiana, ia o Francis Siose, soifua manuia. Faafetai lava le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Kamuta Taomi, ia Suepasi Toma, soifua manuia uso. Ia atonu o lea manaia ia musika a le susuga ia Pasi, ia po o le susuga foi ia Mateiliga Pasi. Ia lea ua mata ona tuu i luga o lana itulau o le YouTube. Ia o Fala Pasiga, ia soifua manuia. Fuatino o Iosefa, Alofa Moon House, ia Fogalele Ata, soifua manuia i te oe le tina, Katerina Vaa. Ia, a o le a tatou talatalanoa i lenei vaega o le afiafi. E i ai nai fesili na fesili mai le atunuu e uiga i le faiga palota. Faafetai lava i le atunuu, faafeiloai atu ai foi i lenei vaega o le aso i le tuafafine foi ia Anastasia, ia ma si ona alii foi ia Mark McFall, ia faapea ona mafuta mai Ausetalia, ia o le susuga ia Fonititu Risi ma le faletua, ia loaloa o le tatou au supporters, ia i totonu o Ausetalia, ia o Niu Sila ma Amerika, ia ma so o se vaega lava o lo o mafuta mai ai, malo le soifua manuia. Ae o le fesili, e faatatau i le tatou faiga palota, e i ai nisi na fesootai mai ma e manaia ia o le faatupu manatu, ma e momoli foi le agaga faafetai i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia i le Ofisa foi i le tali mai i le taimi na e faafesili atu ai foi. O le saoga ia o Ofisa, na ona fesili atu lava tali mai loa, sole. A o isi Ofisa, sole ta te taamilo mai, tusa ta te vili nei ona tuu lea i lalo o le telefoni, ta alu ta te taamilo mai seia o ta soo i Savaii. O ta sau la, ia lea faatoa oo ia ita le faasologa o le tali. Ia, o Katerina Vaa, o Flower Titialii, soifua manuia, la e mafuta mai Wasingtone. Ia, faafetai lava le faatasi mai. Ae o le fesili faatupu manatu, na fesili mai nisi o le atunuu, e le gata o i latou e malaga mo le faiga palota, a o i latou o lo o aumau i Samoa nei. Kota, o matou e palota i Salafai. Lona uiga seiloga matou te o i Savaii matou te palota ai. Ou fai atu, vaai, lava mai le onosai, se i ou fesili. E lelei lou fesili e malamalama ai. Ia lea la sa faapea ona tali manino mai le Ofisa o Faiga Palota. Ia, o le tulaga ia i lou toe malaga i Savaii, leai, lea ua i ai tatou palota faapitoa e fai atu ai nei. O fea lava le fale palota e te alu e te palota ai, o lena o fai ai ma lau palota faapitoa. A faapea la o lea e te nofo faigaluega i Upolu nei, ae e te palota i le itumalo i lou nuu po o lou itumalo i Savaii, e te palota atu lava la i inei. E le toe tupu le mea lea sa tupu i le 2021, lea sa feomiomia ai le atunuu i luga o le uafu i le tausailiga o se avanoa e o ai e palota i le motu tele i Salafai. Ioe, o i ina lea na faalogo ai i le leo foi lea, ia, ua uma foi tatou. Ioe, ua uma foi tatou, ia, i paeaiga foi po o faigamalo i lena taimi. Ia, o le taimi la lenei, e le o te le o toe alu. E te le o toe alu e te palota mo mo le mo Telisala fai faapea e nofo Savaii na e alu laia lea e te palota leai. Lea ua fai atu ai Tumua nei lau palota. E faapena foi outou o lo o alaala ma a faapea o lea alaala ma papaaao i le motu tele i Salafai, ae palota mai le itumalo i Tumua nei, leai, na ua mafai na fai mai lau palota i ina. Ma e faaigoa la lau palota o le palota muamua. O le o se nai faamatalaga ia na maua mai le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, palota muamua le Aso Lulu, po o le tatou palota lea e palota ai i latou le au matutua, tina ma tama matutua, i latou la ia sa faatumu le form. E te le palota ai po o le a faapea o lea ua e tagata matua, po o oe o lea e te faigaluega i le aso tonu o le palota tele, a o lea foi la faatatope atu lou lato e te foi e te faaofiofi atu i le palota muamua, e le mafai. Leaga ua tapunia le taimi na faatumu ai form e iloa ai i latou e palota i le palota muamua. Palota muamua lea e fai i le Aso Lulu 27. 27 o le masina lenei o Aokuso. Tatala fale palota i le 9 i le taeao, ia e tapunia i le itula e 4 i le afiafi. E tasi le fale palota i totonu o le itumalo. Lona uiga, mo outou ia e palota muamua, a faapea o le matou itumalo o Faleata Nu.1, a faapea o le maota o le faafeagaiga Metotisi i Vaimoso, o i ina lea ua faailoa mai e le Ofisa o Faiga Palota e fai ai le palota muamua, na o le tasi lava le fale palota i totonu o le itumalo e fai ai le palota muamua mo outou ua uma ona faatumu pepa mo le palota muamua. Ia, o mo latou na talosaga mo le palota muamua e nofo i Upolu ae palota i se itumalo i Savaii, e faatino lau palota, pe faatino outou palota i le fale taalo Gym 1 ma le Gym 2 i Tuanaimato. A faapea la o lea na faatumu le form a se isi a foi nei e palota i Savaii, a o lea ua uma ona faatumu lana form e palota i le palota muamua, e te le alu la i fale palota. E te susu sao lava i le Gym 1 po o le Gym 2 lea i Tuanaimato, e fai ai i ina lau palota. Fai ai i ina lau palota muamua. Aua e i ai Matagaluega o lea e palota muamua, tai pei la o le vaega a le Komesina o Faiga Palota ia po o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, o le Ofisa o Leoleo. Ioe, o le Ofisa o Leoleo, toatele leoleo ia e aafia i le palota muamua ona o le tiute i le palota tele. Ia, o le isi vaega, o i latou e fuafua e tuua le atunuu ae le i faia le palota tele. A faapea e te malaga i le po o le aso aso 29, ia po o le vaveao o le aso 28 agai i le 29, e te palota ai la i le palota lena. E te palota ai la, o lona uiga, e tatau ona faatumu lau form. Ia o lea ua tapunia le taimi na faatumu ai form o vaega na, ia, tailo la i ai i le le talia o oe e te palota i le palota muamua. Ia, mo outou la ia le fuafua e tou te palota muamua, ae tou te palota i itumalo o le motu tele i Salafai, tou te le o la i fale palota i tua i itumalo taitasi ia, ae tou te palota i le Gym 1 ma le Gym 2 i Tuanaimato. Ia, e tapunia loa le fale palota, e le tatalaina le pusa palota, e faitau palota ae momoli mai le pusa palota i Tuanaimato e malu o le Malo i lalo o le latou vaaiga e tusa ai ma aiaiga o le Tulafono o Faiga Palota 2019. Ia, faatoa faitau uma palota muamua i le aso e faatino ai faitauga aloaia po o le official count o le faiga palota, aso muamua i le aso 5 o Setema 2025. O le manino ia o le vaega lea. Ioe, o le manino ia o si vaega sia. Ona o le tulaga foi lea i le toatele o le atunuu o lo o fesiligia lava le tulaga i le aumaiga o pusa palota i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, e eseese uma lava ia tagata latou ma o latou finagalo faaalia. Ia, ae o lo o mulimulitai lava ia le Komesina o Faiga Palota i le Tulafono o Faiga Palota, lea le vaega lea o lo o aiaia i lalo o le Tulafono o Faiga Palota 2019. O Tulafono uma ia na fai mai e le Faigamalo o lena taimi, lea o lo o faagasolo ai lava le tatou Faiga Palota i le taimi lenei, lea na sau ai le 2021, ia lea ua alu ai ma le taimi lenei. Ia, na seivagana ai vaega ia na sui, lea na faasolo suisui mai e le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ae tulai loa ma le tulaga i le gasegase lea na i ai, Ia o i ina la lea na le uma ai na sui uma mai le tele o vaega matagofie lea sa tapena i ai le Vaega Faaupufai e sui. Ia, o palota, po o le tatou palota aoao i le aso 29 o Aperila, foi o Aukuso 2025. Ia o le tatou palota aoao lea, tatala fale palota i le 8 i le taeao, tapuni i le 3 i le afiafi. Afai e nofo i Upolu ae palota i se itumalo i Savaii, e mafai lava ona faatino le palota i so o se fale palota i Upolu, po o le agai mai i le fale taalo Team 1 ma le Team 2 i Tuanaimato e faatino ai lau palota. Ia le vaega tonu lea lea sa fesili ai le atunuu. A faapea o e te palota i Savaii a o lea e te nofo i Upolu, pe te palota mai foi i Upolu a o na e te nofo pe te galue i Salafai, e leai se mea e te tau sau ai fua i Upolu, pe tau malaga atu oe lea e nofo i Tumua nei i Puleono i Salafai. Leai, lea e mafai lava ona fai lau palota i fale palota uma lava i inei, ae e fai la lau palota faapitoa, e fai le mea e tau o le palota faapitoa, special vote. Ia, ona ia po o i foi i le fale taalo, fale taalo i Tuanaimato, e te agai i ina e fai ai lau palota. Ioe. Ia, o le afai foi o e nofo i Savaii, palota i se itumalo, ia faapena lava. Ia, faatino le palota i so o se fale palota i Savaii po o le agai ane i le maota o le Metotisi a Peter o Pisaga i Salelologa e faatino ai le palota. Le mea lea na fai ai le road show, lea na launch ai le manifesto a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e fai ai la i ina lau palota pe a faapea e te le susu i fale palota i le motu tele i Salafai. Lona uiga, e te le toe tau malaga mai. Ia o outou foi ia e malaga mai atunuu mamao, ia e tou te le toe tau malaga i Savaii. A faapea e malaga mai ae palota i Tumua nei, e te, i le motu tele i Salafai, e te sau lava fai atu lau palota i Upolu nei. E tapunia loa le fale palota, ona amata loa lea o le faitauga muamua. Na ona tapuni lava o tatou fale palota i le ta o le 3, amata loa ma le faitauga muamua. Ia, o le faitauga muamua o palota a le itumalo e molimauina e le failautusi a sui tauva uma o le itumalo. E maea le faitauga muamua ona toe tapuni lea o le pusa palota e malu o le Malo i lalo o le latou vaavaaiga e tusa ai ma aiaiga o le Tulafono o Faiga Palota 2019. O mea uma, o lea e refer uma i luga o le Tulafono o Faiga Palota. Lona uiga, ia e leai lava se tulaga e tatou te sai ai foi i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ona o lea e limataitaiina uma mea uma i lalo o le Tulafono. O le taimi la e tapuni ai, lea ua faamanino mai i, manatua o le tatou mea masani lava lea. Afai e tapuni nei i le 3, ia, lea ua afa le 2 pe a faapea o le aso lenei e le fai le palota. Lea ua afa le 2 toe afa tapuni le tatou faiga palota, faitau ai loa i ina ma palota. Faitau manatua le ta lava le 12 i le po, ta le 10 i le po, la e faitau. O le taunuu atu lava o pusa palota ma faitau, taunuu atu pusa palota ma faitau. Ia, ona mai loa lea le tusa e tele lava, e manatua foi, e tele lava ina tatou iloa le faaiuga o le palota i le faitauga muamua. Ioe, o le mea lea le tatou atunuu, aua le popole, aua ne i faapopole'a. O le mea masani lava lea. O le manaia ia o le vaega lea ua faamanino mai e le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota, e manino ia o mea la e aumai foi, momoli ai le faamalo i le Afioga foi ia Tuiafelolo ia ma le vaega foi o lo o galulue ia i le Ofisa o Faiga Palota. O lea lava e agai lava i le Tulafono. Se i vagana ai mea faanenefu foi ia na alu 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 te i lava ua toe monoti atu i isi faiga palota i tua atu. O i ina la mea na e tau o mea nenefu. Ae momoli lava le faamalo i le Komesina o Faiga Palota i le Afioga ia Toleafoa i le manino maiga o le mea lea. Manatua la, ta le 3 uma le faiga palota i le Aso Faraile o le vaiaso fou. Uma ai i ina le faiga palota. E a foi, faasolo mai loa i totonu, lea ua omai i totonu ia le aufai palota. Manatua lea ua omai uma i totonu, e o uma lava la i le team lea i Tuanaimato. Lea ua omai, o i ina, lea ua i ai le au tusitala. Lea ua i ai uma, manatua ua uma ona saini le feagaiga a le Komesina o Faiga Palota ma le Peresetene o le JOAS, ia le tamaitai tusitala sinia ia Lagi Keosoma, e uiga i le faasalalauina o tala sao o le faiga palota ma mea o lo o tusitusia i le taimi e faitau ai le faiga palota. Ia, e Le iloa pe pogisa ifo le Aso Faraile o le vaiaso fou, ua tele itumalo ua foi ua uma mai totonu latou pusa palota. A, ma lau mai ai lava, manatua, e tele lava ina tatou iloa le, e tatou te iloa lava i le Aso Faraile lea le iuga o le palota. Ioe, tatou te iloa lava i le Aso Faraile o le vaiaso fou le taunuuga o le faiga palota. O le Aso Gafua, ua le moea pusa palota, o le Aso Gafua e oo i le Aso Faraile i le vaiaso o lo o lumanai atu, a, le Aso Gafua la lena, lea o lo o faamanino mai, a, e fai ai loa le faitauga aloaia, a, fai ai loa le faitauga aloaia o le tatou faiga palota. Le Aso Gafua lea pau tonu ai lava le aso 5, a, Aso Gafua aso 5, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile, le aso 5 o le masina o Setema, lea lea fai mai e fai ai le faitauga aloaia. A o le saunoaga lava ia a le Komesina o Faiga Palota, afai lava aso Gafua, aso Lua, oo le afiafi o le aso Lua ua uma ia le faitauga aloaia, a, ave loa ma le tusi. Tusa o aso ia lea e aumai i le Tulafono, o aso lava na e faatino ai. Ae fai mai ia Toleafoa, a faapea e uma ona faitau i le faitauga aloaia i le aso Gafua, aso Lua ma le taeao o le aso Lulu, e fai ai i ina ma le tusi, ave i Le Ao o le Malo e faailoa ai sui ua manumalo i le faiga palota, ia ma aumai loa e Le Ao o le Malo i luga i lana faasalalauga faalauaitele ia le taunuuga o le faiga palota. Lona uiga, ia, o le mea lava lea lea e i ai nei, ia, o le le i, e faamalulu foi i si o tatou atunuu e le i maua lava ia taimi e faafogafoga ai foi i le faamalamalamaga a le Komesina o Faiga Palota. Ia, ae faafetai lava foi lele o lea e maua avanoa tatou te talatalanoa ai. A, lea e maua le avanoa. Ioe. Ia, e sao ia, a foi lea ou te fai atu, a, o le Aso Faraile lava lea e uma le palota, e fai lava ma lau ai i ina le iuga o le palota. A, e oo ifo la i le aso, i le po o le Aso Faraile, ua uma uma mai lava i totonu pusa palota ma lau, vaai, e seasea tatou momoe e le i uma ona lau mai le iuga o le palota. A, e lau uma lava le iuga o le palota, aumai loa i ina ma le tulaga le aloaia, aumai le faitauga le aloaia, ia tatou momoe loa. A, manatua, a fai la le faitauga aloaia, a, e i ai lava lou talitonuga, lau tala moni lava, a, tailo lava i le tou matau mai, ae i lau ia matau atu i le faatinoga a le Komesina lea e i ai nei o Faiga Palota, a, si tamalii lea, e le selu foi. Ia, ou te le fai atu pe au le Komesina o Faiga Palota i le FAST, pe au i le HRPP, pe au i le vaega a le Samoa ua Potopoto, pe au i le vaega a le Samoa Labour Party, leai. A, i lau lava vaai i le faatinoga a sia tamalii foi, a, tulou foi le Afioga ia Toleafoa, ese le, ese le manino. O le isi vaega pito sili ona taua, o pusa palota ia na aumai mai atunuu mamao, lea ua taunuu, e leai ma se mea nenefu e te vaai atu ai. A, o pusa palota ia, e kilia, e te tilotilo atu ai i totonu. A, lona uiga, afai o lea faatoa taunuu lava le taavale a le Ofisa i le taeao ma le pusa palota, e te iloa atu lava e leai ma ni pusa, o ni palota foi na e monoti oso sese mai, o i totonu o le pusa lea. A, la e te vaai atu, afai la o au lea o le a muamua palota i le fale palota lea, o au lava lea, ioe, o au lava lea lea la muamua pau lau pepa palota i totonu i i. Ma le fautuaga i si o tatou atunuu, vaai, aua ne i outou matau le mea lea e fai nei. A, tou te iloa le faamatau lea ua faataamilo e nisi o komiti o sui tauva. Ua o ma le tala foi lele, vaai, matou te iloa uma lava tagata tou te palota ai. Ona te i lava laia o isi, lau tala sao lava lea e avatu, o isi, ua te i lava laia ua faapea e, i te i ua iloa tatou e tatou te le o palota i Apai ma Lafai, a, avea ma mea tatou te sala ai i luma o le nuu, a, pe faatea ai tatou ma le nuu, vaai, aveese lava lagona mai le tulaga lena, o faamatau na o le palota. Ae lea ua ou tau atu i le atunuu, e leai ma se isi e iloa lau palota. Na o oe lava ma le Atua. Pe la ea la e tusi lou igoa i luga o le pepa palota? Leai. E le tusia lou igoa i luga o le pepa palota e avatu faitau faapea laia o le failautusi a le Susi Tauva, la ou te vaai atu i le igoa o Kota la le palota mai o le aiga lale, la e palota i le sui o le itu lale. Leai. Le tala moni lea e avatu i si o tatou atunuu, a, na o oe lava ma le Atua. e le iloa e se isi lau palota. Se i vagana, ia ua e talatalanoa oe ia i le sui o lou aiga, ia po o lou toalua, o lau fanau, ua na o outou lava tou te iloa lena mea, aua foi, o lea ua e tago tau nei, o au na ou palota ia Pai, o au na ou palota ia Falai, ioe, o au na ou palota ia Magai. Na o oe lava e te iloa, se i vagana ua e tago tau i se isi. A o le uiga o lau faamatalaga, aua ne i faaseseina outou. Leaga e i ai isi o tatou atunuu lea ua tusi mai, Kota, lea ua omai ia le Komiti a ai, vaai, ou te iloa uma lava mea ia e tupu i Komiti i Savaii, Komiti i Tumua nei, Manono ma Apolima. Fai mai, lea ua omai ao matou pepa o penisiona a nai o matou matua. E ao ave i fea? Fai mai e o le tala lea na aumai, fai mai e fesoasoani i le taimi o le palota. Lea ua fai atu lau tala. Afai o o atu e ao, maitau, pue ata, tapue ata. Ioe. Ae a faapea foi o le a ni gaoioiga faasolitulafono o e tilotilo o fai i le taimi lea o le faiga palota, i le taimi nei lea e tapena ai le faiga palota, vaai, maitau uma i latou na e faia. A faapea foi la lea alu atu le faiga palota o e o atu e ao ID, tusi mai igoa o le tou aiga o a uma, ia, ma fesootai mai le isi vaega i tua o Matamatagi, lea foi e aofia ai ma matou i Faleata 1, ua o atu komiti a isi sui tauva. Fai mai, Kota, matou ia i Faleata 1, lea ua omai le komiti a le vaega lea fai mai e avatu pepa penisiona. E omai e toe faamautu atu le aofai o tagata palota a le aiga. Leai ni mea faapena o faia. O isi ua o fai mai o le tusiga igoa. Vaai, soia le tau faavalea. Soia le ola tau faasese i le atunuu. Lea ua faatino e le Komesina o Faiga Palota ma le Ofisa o Faiga Palota se tapenaga lelei ina ia mamā mai lenei faiga palota. A o le mea lea o le a ala ai ona toe faaletonu ma palapala, o tagata ia e komiti a sui. Ioe, komiti a sui. O tagata tonu na lea e oti ai nei le mea. Ioe, o tagata tonu lava na. A o le uiga o le faamatalaga, o lea ua fai mai ua o atu ave ia mo mea o penisiona a nai matua. Ave i fea? O le a mea la tou o ai fua e ao penisiona a nai matua? Ioe, lea ua i uma ia te au faamaumauga o mea na. Ioe, lea e lafo mai ai e le atunuu. O le mea lea lea e fautua atu ai si o tatou atunuu. Oo le taimi o le palota, lea e fautua mai lava ia le Komesina o Faiga Palota ma le Ofisa o Faiga Palota. Alu e fai lau palota. E aunoa ma sou fefe, e aunoa ma sou popole. Po o ai e faamatau atu oe, a mea e iloa oe le tagata na e palota ai, pelo. Moni lau tala lea, lea ou te fautua atu ma faamalosi atu. Ou te le manao e saisaitia pe taotaomia lau aiatatau i se faamatau o se isi tagata. Alu oe e fai lau palota. Filifili lava oe ia ma le Atua. A o le tagata ia e faia le mea lea, maimau le taimi. Maimauga le taimi i tagata ia e o e fai le mea lea. Ua le o lelei e fai ni feau a latou aiga. O e vaai ma puipui nai a latou fanau mai le faamai lele o le dengue fever. A ua taamimilo, le a mea ua ti'i ai ua fai ia mea? Alu ai fua ma tupe a sui tauva, a, e faatau ai meaai e fafaga ai nei tagata. Ia o le tulaga lena. Fai lau oe filifiliga i le sui e te iloa ma manaia ia o le mau na aumai e se tinā na malaga mai atunuu mamao. Lea na toe tuua le, ia le, ia le atunuu i malama analeila, i le vaveao analeila. O le a le taua le igoa o le tinā. Na o atu i Savaii e asi o latou aiga ma o atu i le latou faalavelave i Savaii. O le mau lea na talanoa ai nai tupulaga. Le tupulaga talavou lea na faatusa mai 18, 19, 20 faasolo i le 30, 35. Viia le poloketi a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, poloketi miliona. Maua latou sapelu. A, a tapisa le tagata ma ona iloa le taua o le poloketi lea na tapena e le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o se tagata pito sili lea na atamai. Ioe. Po o le a foi la le vaai maualalo ai o isi fai mai e a ma a ma a. A laga ta te iloa le tagata atamai i mea e sau i lona fofoga. Faafetai. O le tala lea la e tupu i Salafai, Puleono i Savaii. Faafetai lava i le FAST, ua maua ni sapelu fou. Faafetai i le FAST, ua le toe papa lima i mea o oso tuava, oso poumuli. Ua avatu lava oso lelei e fai ai galuega. Faafetai i le FAST, ua le toe leaga lima i mea o kolopa e eli ai pu e toto ai fai, ma asuasu le ipupopo. Ua avatu lava le suotipi e eli ai le pu fai ma toto i ai le fai. Vaai i le alaga lea. Lea foi e tupu i inei. Lea foi ou te fai atu au ia ou te mafaia, ona ou faafetai i mea na. Ae oso ane loa le tagata foi lele, a, sau le fake page foi lea faaleaga, a, ma faatusatusa mai, a, le sapelu, ia, ma nisi o folafolaga a isi Vaega Faaupufai. O le a la le mea e te tago ai fua e mention fua faamoemoega ma mea na tutupu i faatinoga a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi? Le isi alaga lea ua i ai, ua matuai sefe mai latou le amoamo mai uta i le talaloa. Ona o le a? Toso lava le uilipaelo i uta. Toso mai tai le meamata, aumai ai popo, aumai ai ma fafie, tapena atoa mai le suavai, faatietie i luga o le uilipaelo. Ua pei lava o la e sau le taavale foi lele. A, mo le mafaufauga e aumai le loto lelei, aumai le loto mama. Lea la e fautua i si o tatou atunuu, le tatou faiga palota, aua ne i faamataua e se isi lau palota ma lau faiga filifiliga. Outou foi ia e tusitusi mai ma fai mai pe sao, a, e iloa e komiti a sui tauva tagata e palota ai, e le iloa. Se o komiti na o le fia atamamai, na e faia le faamatau lena. Tala moni si o tatou atunuu, e le iloa. E matuai le iloa e se isi, e oo lava i le tagata fai palota, le tagata ofisa o le faiga palota lea e saofai i le faiga o le palota, e le iloa po o ai e te palota ai. Na o lota alu atu lava i totonu tau lota igoa. O ai le suafa o lou igoa? Kota. A o Moon le faaiu. Kota Moon. Sue loa le lisi. Fea le itumalo? Faleata Nu.1. Sue loa le lisi. Oi a lea? A. Tusi loa e latou lata numera. A. Foi lea vase lota igoa i luga o le lola. Pa e vase kolosi loa ai ua fai lata palota. Toe maka ma lota lima matua. O ka alu loa i o le totonu o le mea e fai lata palota. Ioe, leai ma se isi. E oo lava i le malu o le Malo lea e i ai i le faatinoga o le palota, e le iloa. Ioe, ma e le tilotilo atu foi le leoleo po o ai e te palota ai. E pau lava le galuega a le malu o le Malo e ala ai ona auai le faiga palota, mo le saogalemu o le faatinoga o le faiga palota. Ioe, mo le saogalemu, aua ne i i ai se feteenaiga, i te i ua feteenai, a, te i ua i ai nisi toe solitulafono i o, aua e i ai isi tagata e faapena. Lea o atu tutu mamao ane ma tau valaau atu, Kota, palota ia ai, palota ia ai, mea na e leai ma se feau a se isi. E pule lava Kota i le mea e palota i ai. A o le mea lea o le o ao, a ua ao ID penisiona, ua afe i aiga, faamolemole, o ia e fai se tou malologa. Ioe, o ia e fai. E leai se afaina o le o e momoli le savali faamalamalama a se sui faaolioli. A, o e sa, ia, e i ai nisi vaega o le anavatau tou te fia malamalama ai, a o le a matou faamalamalama atu. A faapea mai se o le poloketi o le miliona lea matou te le o malamalama i ai. Le avanoa lena e matua faamalamalama ai loa. Aua foi o sui o komiti o sui tauva, ua malamalama uma i le faatulagaga ma le tulaga o le anavatau a latou Vaega Faaupufai. Se i vagana la le sui le komiti foi lele e alu atu, la e alu atu e lama i le mea lea, lea e alu atu e sue na pau lava le mea ia maua lana fagu pia. Leai e sese le mea na e te i ai. E sese i sini le itu o le lalolagi na e te i ai. Ae a faapea a e momoli le tulaga o le faamalamalama atili o le tatou anavatau i nai tagata, o lena. A o lou alu atu lea suesue, ua oo lava i fanau e le i atoa le tai 21, ua oo i ai le suesuega. E le lelei. E le lelei. Soia ia le o fua ma fesilisili, po o ai e palota ai lea aiga, o ai. Vaai, o ia e fai ni tou feau. O ia e o e... A fia fai ni tou savali faapena, o e faamalamalama. O e faamalamalama atili i nai aiga, aemaise i latou e le i maua se avanoa e o ai e faalogologo i road show. O le avanoa lea o sui tauva, o sui komiti o sui. O e faamalamalama. O le vaega lea o le poloketi lea ua folafola. A toe tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a aumai le $2 miliona i totonu o le itumalo e faasoasoa e pei ona masani ai. E leai lava se suiga. Na ona sui lava o le fuainumera ua faaopoopo, ae o faiga faavae tuai lava. E leai se tufagatupe a le FAST. O au ia matuai ou viia. E i ai se tasi o au uo e ese lana Vaega Faaupufai na tusi mai. Kota, e a, tumau lava lau lagolago i lau Vaega Faaupufai? Fai atu, ioe. O le tala lea na fai mai. A faapefea pe a te i ua alualu faiaina lau Vaega Faaupufai, e te foi mai i le tatou Vaega Faaupufai lea? Leai. O lau tali lea na fai ai. Lau tali lea na fai ai. Ioe. O lau tali na fai ai, seiloga lava ua le toe i ai lava se mea tau o se FAST i upufai po o le Palemene o Samoa, faatoa sui ai loa i ina ma tilotilo i se isi Vaega Faaupufai. A o lau lagolago, po o le a le tele mai o tala i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le taugaasa ai lena o lata lagolago. Tele mai o tala, o a tala e aumai, faaleaga mai le taitai, faaleaga mai sui faaolioli uma o le Vaega Faaupufai, o le tauga vevela ai lena o lota toto, malosi ai ma lata lagolago. Ioe. Ia, a o le mea lea o le pei e omai foi lele, aumai le faamatau, matou te iloa uma lava tagata tou te palota ai. Vaai e uma le palota tatou feiloai i luma o le nuu. Soia, e, vaai, outou ia e faia le mea lea i nuu i tua ma le motu tele i Salafai, tuu, e le lelei. E a, e faalala e a ia pulega a nuu e taotaomia ai aiatatau a tagata? Na la sese. E le o fai atu lava le sui faaolioli o e ave le talaiga. La foi e puipui le sui faaolioli i le faaonosoli ai o le Tulafono. Se i vagana le sui faaolioli foi lele e pei foi lea ua tatau ona alu i le fale lea e i ai tagata le feoai solo ma aisi solo i le taulaga. Faatoa aoga, faatoa mapuna mai lea o ni faamatalaga faapena. Ae o sui foi faaolioli ia e o i le faiga palota, e leai se agaga faapena e faamatau lona itumalo. E alu alu le faiga filifiliga uma, uma, e uma i le aso 29, uma i ina. A o le mafutaga i aiga, nuu, ekalesia, e faaauau, e faaauau. Vaai, e leai lava se mea o le a tatou vevesi ai. Tuualalo mai lava, ia, aua o lau tala lea o le a fai atu, faasao mai au pe a sese. Na o Laauli lava le Malietoa le puaina mai lona fofoga upu nei. Tatou saili malo i lalo. Tautuana le gagana i luga o upega tafailagi. Faifai malu o tatou faiva. Na o le pau lea o le taitai. Ou te faalogologo foi i isi taitai. Ae na pau lea o le taitai. E le misi upu na i so o se sauniga, ia le faagasologa o road show ia na alu nei. E le misi road show ma upu ia e puaina mai le fofoga o lea tamalii po o lea taitai. E i ai le taimi e oo ai le saunoaga a Laauli faapea, e alu alu le polokiki gata, ae o le tatou va nonofo, le mafutaga mafanafana ma aiga, e fai fai pea seia oo lava ina tatou o atu i lalo o le palapala i le tuugamau. Ioe. Mea foi la lea, ua sui ai lava, ua ou talia, ua ou talia le tuualalo a le Taitai, ua ou talia foi le faufautua a si ou toalua. Lea e fautua atu ai ia te outou nei, aemaise lava supporters a le isi itu ma le isi itu. Ese le malosi o le tou taufaaleaga. Ese le malosi o mea o lo o i outou loto. Ae a tou pea papae mai nei i Aso Sa tou te o atu i lotu oka. Toe a mafuli mai mauga. Toe a sau tsunami. O lologa, o afā. Toe ana faaogooso mai ngā mala faalenatura. Ioe. A mai le ma Saleimoa, soifua manuia, inu Walesi, alofa tautua. Soifua manuia lenei vaega o le afiafi. Ia, o Charles, soifua manuia. Alesana Apelu, Daily Bible Readings 2024. Faguu aulelei, o ka. O le tulaga lena. Le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Faafetai foi i le tapuaiga a nai o tatou aiga, supporters o lo o i ai i atunuu mamao. Ae talitonu lava, a o tatou talia i tuualalo a le tatou Taitai, e le pine ma e le fesiligia lo tatou manumalo. Ioe. Ae o se vaaiga lena i Samoa nei. Ua tele le auala savali, alatasi foi gale, ua te i lava ua ola atu ai pau o taavale. Afai o le aiga e tu le pasi ae savavali i le latou auala tasi foi lea, le auala savali e alu i tua, ta te toe pasi atu i le taimi nei, ua iloga ai, ua taimi uma i lata vaai pei lava o le pisi i le alu i Apia. Soli atu, soli mai, soli atu, soli mai. I taavale a Komiti. Maumau pe ana faapea e uma ifo le Paeaiga, ae faaauau pea ona vaaia taavale nei. O i tua i fale o aiga, savavali ane i i, o atu i i, amo atu le ato i i. Ia, pau foi age o le taimi. Pau foi age o le taimi. Le ave ai le tala ole, le tala faaoleole i nisi o itumalo. Ioe. Pau foi age o le taimi ua malu ai le talanoa a le isi matai, ona o le tau faalataga o le tagata palota. Ae na ona uma le palota, fiu e valaau atu e le ano mai. Ioe. Ae vale fiafia e faasala i luma o le nuu. Le a mea ua fai ai faapea? Le a mea ua ala ai ona fai faapea ia mea? Tulaga lena. Tapunia loa fale palota ona amata loa lea o le faitauga muamua. Faitauga muamua le aloaia o palota a le itumalo e molimauina e le Failautusi a sui tauva uma o itumalo. E maea le faitauga muamua ona toe tapuni lea o le pusa palota e malu a le Malo i lalo o le latou vaavaaiga e tusa ai ma aiaiga o le Tulafono o Faiga Palota 2019. Ua outou maua mai le mea lea e tau mai i? A la e manino lava. O le faitauga muamua e uma ai le po o le Aso Faraile. Ta le 3 tapuni le fale palota, sau le totonu ma pusa. A faataitaiga, afai o matou i Faleata 1, 2 ma le 3, Vaimauga 1, 2, 3, 4, a, Faleata 1, 2, 3, 4, Sootoe ma Sagaga. Lea e latalata i le nofoaga lea le gym lea, o pusa palota lava na e muamua taunuu i o. Na ona taunuu atu lava, faitau loa. Lea na fai atu lau faamatalaga, a lea e manino mai i le vaega lea pei ona aumai i le Ofisa o Faiga Palota. E lau ai lava i le po lena ma faitau ai lava le faitauga, faitau uma le faitauga muamua. E le pei o le faitauga lea na faitau i le 2021. E le i uma ona faitau itumalo, pusa palota uma, a, ae faatoa faaauau le isi vaiaso. O le mea lea e manino mai i, faitauga muamua, e faitau lava ia uma itumalo i le po lea o le Aso Faraile, seia maea. A lea e manino mai i. Failautusi a sui tauva uma o itumalo, e maea le faitauga muamua ona toe tapuni lea o le pusa palota. E maea loa le faitauga muamua tapuni loa ma pusa palota. A maea la le faitauga muamua, e le na o ni itumalo se 2 pe 3 pe 10 pe 20 e faitau ma tapuni, leai. E faitau uma tapuni loa ma le lola ma pusa palota, a ua tatou iloa le taunuuga. A foi na fai atu, e tatou te iloa ai lava i le po lea le taunuuga, po o ai le Vaega Faaupufai ua tele latou sui o lea e manumalo mai. Na pau si suiga laitiiti o le a i ai le faitauga aloaia, aemaise lava sui foi ie tasi tasi le palota e malo ai le sui, le sui malo i le sui lea e tulua. Faaono i ai la le suiga o le tama lena i le taimi o le faitauga aloaia. A, pe faapea e 305 ia le sui lea manumalo, ae 300 le sui lea tulua. Na pau la lena o vaega e faaono toe i ai le suiga i le faitauga aloaia. Ioe, lea faatoa amatalia i le Aso Gafua. A o le faitauga lava ia o le palota i le faitauga muamua, tatou te iloa ai lava i ina. Tatou te iloa ai lava i ina po o ai o le a manumalo, a, po o ai tatou sui ia ua manuia mai. Ia, o le Aso Toonai, 30 o le masina lenei o Aokuso i le 8 i le taeao, e tatala ina ai le pusa palota faapitoa e faavasega teutusi i itumalo o lo o palota ai le tagata palota e molimauina e Failautusi o Sui Tauva le galuega lea. Faatoa talai teutusi ma faitau le palota muamua i le vaiaso e faatino ai le faitauga aloaia. Manino foi le vaega lea. O le Aso Toonai, a, o le Aso Toonai, manatua, ia, e fai mai nisi, e oo atu i le Aso Toonai ua fai se a ma le a ma le a, a, i togafiti ma le a, leai. A lea e toe faigaluega lava le Ofisa o Faiga Palota i le Aso Toonai. Lea e sau lava i le po uma le faitauga muamua, soo loa ma le Aso Toonai, faavasega loa mea tau o palota faapitoa. Ioe. Afai o au Faleata Faleata muamua, a la ou te palota i Savaii ia Falealupo, a, e faavasega. Aumai uma i, vaai po o fea uma pusa palota faapitoa la e sau ai ni tagata palota Falealupo, mai uma i le pito lea. Ia 51 fautuga, a, o teutusi o palota faapitoa. Ioe. Ia, o le faitauga aloaia e amata i le Aso Gafua, le faitauga aloaia. A o lea ua leva ona tatou nonofo, a, tulou, o lea ua leva ona tatou nonofo mai, a, ua, o le faitauga o le palota, tatou te le moe. Manatua le faitauga o le palota o le 2021, a, ia, leaga e ese le vaega sa i ai i le taimi lena. Ae i le taimi lenei, lea ua sui uma lava le Ofisa o le Faiga Palota, le Komesina ma le latou Ofisa. A o le faitauga i le palota 2021, a lea na tatou molimauina, a, na maua lava le tala fiafia i le po ina ua manuia mai sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea na sau lava tutusa, keke le mea i le tutusa. A, ia, o lea la, leai se mea e popole ai si o tatou atunuu. E maua lava le iuga o le tatou palota i le po lea. Ioe, e maua lava i le po lea. Le iloa pe ta ifo le 12, ua le faitauga muamua lea le aloaia. E tatou te o la i le faitauga aloaia i le Aso Gafua e amata ai. Na pau lava sui tatou te tilotilo i ai, o sui ia e fepiitai a latou palota. A, lea e pei ona ou avatua le faataitaiga. Afai o le sui manumalo e 305, a o le sui lea e tulua e 303, na o le lua lava palota lea e sili ai le sui manumalo. Na pau lava lena i te i ua i ai se fesuiaiga o le faitauga o le palota faapitoa, te i ua toe sui ai i ina. A o sui lava ia e maualuga le tulaga ma mamao le va e manumalo ai mai le sui lona lua, e leai ma se mea e popole ai. A, e mausali ai lava i le po o le Aso Faraile, lou mafanafana ma lou faalogo atuga e tātā lelei lou fatu. Leai se mea e faapopoleina ai. A, pe se i vagana ai la, a, se i maea atu le vaega lea. A, o le faitauga aloaia e amata i le aso Gafua muamua o Setema 2025 ma fuafua e maea i le aso Faraile. O le vaega la lea, lea e aso Gafua e tau i le aso Faraile, a, i le aso 5 o Setema. Ae i le saunoaga lava ia a Tuiafelolo, le Komesina o Faiga Palota, o le taimi ia lea lea e aumai, aso Gafua i le aso Faraile. Ae a faapea e maea ona faitau le faitauga aloaia i le aso Lua po o le aso Lulu, e le faapea la o le a faatalia ai seia oo i le aso Faraile. Saunoa Tuiafelolo, na uma o lena, pe a faapea e uma i le aso Lua le faitauga aloaia po o le aso Lulu, fai ma lana tusi, ave uma sui manumalo mai itumalo taitasi, ave i Le Ao o le Malo. Faailoa aloaia mai loa e Le Ao o le Malo i le aso lava lea, a faapea e ave i le afiafi, e mautinoa e aumai aloaia e Le Ao o le Malo i le po, a, po o le afiafi lava lea, a, i lana malelega, a, tusitusia, ia sui ua manumalo mai, ma o sui na o le Paeaiga lona 18. Ioe, o sui na mo le Paeaiga lona 18. Ia, o le faatinoga o le faitauga aloaia e le Ofisa o Faiga Palota e molimauina e Failautusi o Sui Tauva, faitau palota muamua a le itumalo, faitau palota faapitoa a le itumalo, toe faitau palota a le itumalo na faitau i le aso Faraile. Manatua le palota muamua ma le palota faapitoa faatoa faitau i i, faatoa faitau i le vaiaso lea lea e amata i le aso Gafua. A, e faitau la le palota muamua, ia, aua e le faapea e fia, fia afe ni tagata o i ai i le palota muamua. A, ia, faitau ma le palota faapitoa, tagata ia e nofo i, o lea e matau atu i le faamalamalamaga ma lau faamatalaga na maua mai le Ofisa o Komesina o Faiga Palota, o Savaii, e leai ni tagata palota muamua i motu tele i Salafai. Na o Tumua nei o lea e i ai le tulaga i le palota muamua. A, ia, o a foi le palota lea, a, le palota faapitoa. Ioe. Ia, o le, e faatolu la, e tolu mea ia, ma toe faitau ai loa le faaiuga lea na tatou, lea na moea mai le Aso Faraile, e toe faitau la. A, e seasea tupu le mea lea na faitau i le Aso Faraile, kota 300, ae oo atu i le aso, i le aso Gafua, a, po o le, le faitauga aloaia, kota 250. Leai se mea faapena e na, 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 na tupu, talu na fai nei mea o faiga palota. Ioe, ae o le mea manino lava ia, o le numera lava lea e nofo mai le aso Gafua, oi le aso Faraile, e toe maua i le aso Gafua ma le aso Lua o le faitauga aloaia. Se i vagana a ua faaopoopo loa i ai ma le palota muamua, i latou ia na palota i le palota muamua ma le palota faapitoa, na sui ai loa le iga o le fuainumera. Taunuuga o le faiga palota aoao a Samoa, e maea, vaega muamua, e maea loa le faitauga aloaia o palota a itumalo e 51, lea la, a, lea ua toe 50, aua lea ua i ai le itumalo, a, o lea ua leai se faiga palota. E maea loa le faitauga o palota a itumalo e 50, lea o le a fai le faiga palota, ona tuuina atu lea i luga o le upega tafailagi a le Ofisa o Faiga Palota o le faiga palota a itumalo nei. Ina ia tusa ai ma aiaiga o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o lo o faapea i totonu o le 14 aso talu ona maea le faiga palota aoao e toe faafoi ai le poloaiga i le Ao Mamalu o le Malo. Le vaega tonu lava la lea lea na saunoa i ai Tuiafelolo, le 14 aso lea ina ia toe faafoi ai le poloaiga a, i le Ao Mamalu o le Malo, e leai. Fai mai Tuiafelolo, e le tulia na se i atoa le su, leai. A ua uma loa ona faitau, uma ona faatulaga mai loa uma sui ua manumalo, ave sao loa lana ia le latou lisi, a, e faailoa ai i le Ao o le Malo, a, pe toe faafoi le poloaiga i le Ao Mamalu o le Malo, ia, ina ia faia loa i ai le faasinasilaga aloaia mai le Ao o le Malo e faailoa ai sui ua manumalo. Ia, aua e pei o le tulaga lena lea e tele ai le fesili. A, o le aso Gafua 8 o Setema 2025 e faafoi ai e le Komesina o Faiga Palota le poloaiga po o le return writ i le Ao mamalu o le Malo mo lana malelega e tuuina mai i le atunuu o sui usufono ua filifilia e itumalo e 51 e avea ma sui usufono o le Palemene i lana Paeaiga lona 18. Ia, o le tulaga lena, tulaga lena, ia, i nisi o vaega sa faafesili ai foi si o tatou atunuu. Ia, ae o i latou lava lea e fai le feoai ma le uiga o le tala faalavelave i le atunuu, vaai, faamolemole, tuualalo atu, tuu le avanoa i le atunuu e filifili ai ma le saoloto. Tuu le avanoa i le atunuu latou filifiliga saoloto. O le a lava le mea o le a tou toe lolofi atu ai faapena, tuu le avanoa i le atunuu. E matautia ia le tau faamatau lea e alu i le taimi lenei. Ae o lena tau faamatau, e le o se tulaga lelei, e le o se tulaga e logomalie, le tulaga o le o faamatau, aemaise o nai tama ma tina matutua, e ese le polepole vale, tulou, tulou lava lou gutu ma le afi, ese le polepole vale o nai tina ma tama matutua. Ae o atu komiti ma ituaiga faamatalaga foi na, ia, vaai e iloa uma lava le mea tou te palota ai. E uma le palota lea ae tatou fetaui i luma o le nuu uma. O i ina, e le toe nofo lelei le tātā fegasoloai o le fatu o le toeaina ma le loomatua. Ma o le a sui ai loa foi i ina ma le tulaga i le laua mafaufau faapea, omai e o e palota, omai pea tatou palota i i le sui lea. Tatou i faaletonu i luma o le nuu i le mea lea. Leai. Lea lava ou te faamalosi atu, faamalosiau i si o tatou atunuu, nai tina ma tama matutua. Outou foi le fanau, tagofi e, se tagofi e fautua nai o tatou tuaa matutua. Leai se mea e popole ai. O ngā tau faamatau, e pepelo uma. Ioe, e le o se tulaga e faataga i le Tulafono, e pepelo. Ona o le tulaga matautia o lea ua i ai lenei soifuaga, ua taumafai lava le isi ia moi lana talaiga lea e ave. A tou le palota i le tatou sui le a tou vaavaai i ai. Ioe, o lea o le a taumafai lava e momoli lana mau ina ia faamatau ai tagata palota. A o lau tuualalo i si o tatou atunuu, nai tina ma tama matutua, e le faatonu, le faatonu atu ia te outou, e tumu au i le ava. Leai se mea faapena e tupu, o outou e palota. Palota i a tatou sui uma o lo o i itumalo. Ioe, palota i o tatou sui uma o lo o i ai itumalo. Tuu ai pea le tau faaleaga, ua i ai nisi ua lafo mai ia nisi o tusitusiga a nisi o supporters ma fai mai, Kota, e sao e nei mea. Lau tuualalo i si o tatou atunuu, aua tatou te toe faitau i ngā mea. Aua e logofie lava lou fesili mai e te au, e te le o mautonu. E te le o mautonu po o pe te palota i le FAST pe te palota i fea. Afai ua mausali lou taliaina o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le Vaega Faaupufai e manuia ai lo tatou aiga, totonu o tatou aiga, nuu, tatou palota i sui uma o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Vaai le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lena o lo o i ai i lou itumalo, palota i, ave i ai lau lagolago. Ioe, ia taunuu le tatou faamoemoe, faatulai mai le tatou Vaega Faaupufai e faaauau le alofa i si o tatou atunuu, e faaauau le tulaga o galuega lelei ma tele o lo o manaomia ona faia mo le manuia o si o tatou atunuu. Tatou te tilotilo i se faigamalo e omai e atinae muamua atu totonu o tatou aiga, e omai e tuu mai le tauau fesoasoani ina ia atinae atu ai, amata atu i totonu o nai o tatou aiga. O au ia, e le iloa po o le a le mea lau ioe atu ai, tulou lava ia nisi foi o vaega ma latou folafolaga. polomisi mai e fau ia atinae tetele ma ia atinae tetele. E le manuia ai sou aiga. Ioe. E alagatumau lau lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona e mausali lou talitonuga, o lea lava e omai e aumai le tauau i totonu o tatou aiga. E omai e amo faatasi le tatou avega o le atinae o aiga. Mea lea e tumau ai lava lou loto. Po o le a le matagofie i le fai mai a isi, manaia o folafolaga ia ua fai mai i le isi Vaega Faaupufai. E manaia lava ia te oe. A, manaia lava ia te oe. Ua e fai mai i tupe, ua e fai mai i le a ma le a ma le a. O au, e tumau lava lau lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E tumau lou talitonuga o tagata ua filifilia e le Atua, o ni tagata e le mau faailoga. Ia, aua o le isi mea lea e tupu, ua tala'i solo faailoga o a ma a ma a ma a, maualuluga o aoga. Tatou aumaia lava le Alii Faaola e fai ma ata faataitai o le tatou filifiliga. Ioe. Na ui mai i se auala pito sili na maualalo, ae fai mai lona faalupega, o le tupu o tupu. O lona uiga, o tupu uma i le lalolagi lenei, e ifo i le tupu na ui mai i le fale o manu. Ioe. Tuu mai i le faiga palota, o a uma atamai ma, ae a leai se alofa, e maimau le taimi. Po o le a le fai mai e soo uma totonu o le fale, a, i le tele o le faailoga, o pine auro, o pine siliva, a, o a uma, o ipu, a, o ipu ua sima, o ipu o lo o tutū e le i sima, o ipu papae ma so o se ituaiga ipu, ae a leai lava le alofa, e maimau le taimi. Ae o le tapenaga a le Atua, e tapena sao lava le tagata e alofa. Tatou filifili taitai e alolofa. E le o talaia ni o latou atamamai ma le a. Ioe, e le tau faailo foi. Tatou te nonofo lava ua tatou iloa lea taitai ma lea taitai. Tatou palota e aumai manuia i totonu o tatou aiga. Ioe. Ua tuai ona oo mai le aso Faraile lea o le a fai ai le faiga palota. Ua lau oti lou fia palota. Ma e ou te tuu atu pea i luma o le Atua i taimi uma e fai ai matou faigalotu. Le Alii e, se i e filifili mai taitai alolofa, taitai e loto maulalalo, taitai e agamalu, e iloa le va ma tagata, taitai e alolofa ma fesoasoani moni i tagata Samoa. Le manaomia e ka ita se taitai a e sau foi lele pei e amuamu i isi tagata. Mea lea, le atunuu pele, tatou palota. Faatulai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Se i toe omai e aumai manuia i totonu o tatou aiga. E le o tupe, e le o tupe. Tupe faaaoga nei, uma nei, uma nei lava. A uua nei le 200, e uma nei nei lava. Leai ma se mea o vaai atu i ai o aoga mai. Uma nei lava. Ae o le alofa moni e tuu mai le tauau, aumai mea e atinae i aiga, mea faigaluega, aumai le faamaite, fai faatoaga, fai lafumanu, lafumoa, lafupuaa. Ioe, aua le manuia o tagata Samoa. Ia, o tulaga lena, tulaga lena i le i lau ia, ou te nofo lava ma ou mafaufau i le taunuuga o le a i ai le faiga palota. Ma e lagona lava le, o au ia matuai ou mafagafaga i le faiga palota lea o le a fai. Matuai ou mafagafaga lava i le faiga palota. Ioe. Ia, Uma ai laia i ina o le tatou tapenaga o le faiga palota. Aua e i ai le isi sui, e i ai le isi sui o lea e o ia lana komiti ma talai. O le sui lea a tatou e lelei, lelei tele le tautala, lelei le aganuu, lelei le leo. Ioe, fai atu ai foi. A o le a le mea la e tupu? Alu atu totonu o le Palemene, moe, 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 moe. Ona o le a? Mamafa lau gutu. E tatau ona galue le sui ia faamanifi lau gutu ua mamafa tele. O le a le aoga e alu ai le mafiafia o lau gutu ae alu atu na o le moe. Le mafai ona tautala le mamafa o lau gutu. Mataupu le Faamasinoga. Tatou talatalanoa laitiiti ai i, ia, ona faamaea foi lea o le tatou polokalame, talitali ia nisi o polokalame o mulimuli mai. Mataupu i le Faamasinoga, lea ua faagasolo, ia ua lausilafia e si o tatou atunuu, lea ua faagasolo le mataupu le suesuega o molimau a le itu a leoleo e faamaonia ai ia soligatulafono po o moliaga e faasaga ia Papalii Sia Fikel. Ia, o se tusi solo, o se tusitala iloga, ia, i tulaga i mea o talafatu ma mea o tusitusiga faapena, ia, pei ona tuuaia, aua o le upu lea e fai atu, lea e i ai i le taimi lenei, manatua e le i faamaonia moliaga. O moliaga a leoleo, e aofia ai le fasi o tagata faamoemoeina, e aofia ai le fasi o tagata paivalea, e aofia ai faaoo nā ngā manua tūgā, grievous bodily harm, e aofia ai ia isi moliaga i lalo ifo, ae pei o moliaga autū lava, ma moliaga maualuluga lea e i ai, o le fasi o tagata tulou lava, tulou le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia, o taualumaga la e pei ona ripotia, momoli lava le faamalo i nai tusitala, ia, o le susuga i le, ia foi tusitala o le Talamua, ia le tuafafine foi ia Lagi Kelesoma, ia, o le tina ia Leilua Amasene, ia, ma le mamalu o nai tusitala, ia, tusitala matagofie le aumaiga o latou ripoti e uiga i le mataupu lenei. Faagasolo ai la le vaiaso lenei taualumaga o le mataupu lea, ia, ma o lea ua amata ona o tatou faalogologo ma le totoa i le aumaiga o le mataupu lea i luma o le Faamasinoga, ia, i molimau foi. Ia, toatolu ni alii malu o le Malo sa tuuina atu a latou molimau i luma o le Faamasinoga Maualuga o le aso, o le aso lua, le aso le ananafi, le aso lona lua o taualumaga o le Faamasinoga o le mataupu o lo o molia ai le tusitala lauiloa ia Papalii Sia Fikel, o lo o tuuaia, le upu lea, o lo o tuuaia i lona faaoo le oti i le Polofesa ia Dr. Caroline Sinavaiana Gabbard. Ia, sa tulai le molimau ia leoleo lea na tulai i le aso lona lua ananafi. Ia, sa tulai ia le Satini Sinia ia Lelefu Maatusi, o le sa taitai i le Ofisa o Leoleo i Poutasi, ia ma tuuina atu lana molimau. Ioe, ia, o le faapea mai le molimau a le susuga i le alii Satini Sinia, o le taeao o le Aso Sa 26 o Me, tausaga lea na tea nei, ina ua lata ina manava le latou sifi i le 8 i le taeao. Ia, ae taunuu atu loa se valaau mai se tinā igoa ia Sesilia. O Sesilia Alailima mai Lotofaga. O le tinā lea o lo o maua i taualumaga o le mataupu lenei. Sa ia momolia maia ia Papalii Sia Fikel i totonu o le Ofisa o Leoleo. Ioe, sa ia momolia maia ia Papalii Sia Fikel i totonu o le Ofisa o Leoleo. Ia, sa faapea atu Sesilia o lo o i ai se tino maliu o lo o taatia i le fale o le o lona tausoga, ia, ia Sia. Ioe. Ia, o le tulaga la lena, taunuu atu i le fale, sa maua atu i ai le tino maliu. Ioe, sa agai atu loa le Satini Sinia ma nisi leoleo se toalua ia Steven Tonumaipea, ia, ma Tavete Muavae i le maota o Papalii Sia i Vaivase, nofoaga lea sa tupu ai le faalavelave. Ia, Vaivase Uta, sa latou talia ai i ina ia le tinā ia Sesilia, ia, sa alu atu ma le ki o le fale. Ia, ina ua tatala mai le fale, sa molimauina e leoleo le pisipisia o le foloa o le fale i le toto, ae o lo o ufiufi i ni ie e pei o ni solo vae. Ioe, ni ie e pei o ni solo vae. Ia, o le tulaga la lena i taualumaga o le mataupu lea, ia e pei ona faagasolo ai molimau. Sa latou vaaia se sefe tioata o lo o i luma mai o se faitotoa o se tasi potu o le fale. Lona uiga o le molimau lava lea i mea na vaaia e leoleo i le taimi na taunuu ai i Vaivase Uta i le fale o Papalii Siafikeo. Ia, sa latou vaaia se sefe tioata o lo o tu i luma mai o se faitotoa o se tasi potu o le fale, o luga o le sefe, sa faapea ona vaaia ai le tulaga i le samala ma le tamai naifi, se naifi fai meaai foi ia i le umukuka. Ia, na o atu loa laia sii ese le sefe, o faamatalaga nei, na sii ese le sefe, sa taatia mai ai le faitotoa o lo o tuitui ai i fao ni taga lapisi uli. Lona uiga, o ni mo mea o trash bags foi na e, taga lapisi tetele foi na e, lea ua tutui i luma o le faitotoa o le fale taele. Ioe, ia, sa faaalia e molimau le le matautia o le manogi. Tulou lava, ia, a foi o le Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, se i matau ane, ua umi, ua decompose, foi nei ua i ai le manogi foi lea, ia, ua silafia e si o tatou atunuu, tulou lava, ae le iloa po o mafuta mai si o tatou atunuu o fai se tulaga i tausiga o faasiligamalosi o le auli. Ia, lea ua tatou iloa uma lava lena tulaga. Ia, ma e moi lava la i le manogi o le meaola se i tulou. E le taitai tutusa ma le aafiaga o oe pe a e manava i le manogi a o se tagata ua maimau le soifua. Ia, o lua mea tetele lava na ou mai ai foi i, a o i ai foi i Matagaluega foi o Malo i galuega sa matou o ai. O le isi, o le mea muamua lava o le maliu sa i ai i uta i Nuu, ia e le, sa tasi, lua, tolu foi aso faatoa maua le tamaitai sa tausaili. Ia, ae matou te o atu ua manogi. Sa ou mai, ese, ua silafia e si o tatou atunuu le tulaga lena. I le mo le tagata e ae ua maliu ae e tolu aso, lua aso, tolu aso faaletonu le manogi, e matuai e mai lelei ai lava. Ia soo ai loa laia lea ma le taimi o le tsunami i tua i nai afioaga foi ia na aafia i le taimi o le tsunami i le 2009. Ia o le isi na nofoaga, na matou o atu la matou i le aso lona fa, i le matou sailiga, aso lona fa, aso lona tolu, alu ai ma le aso lona fa. Ia, maua atu ia nai tagata ua maimau le soifua. Oka! Ia, ua i ai le tulaga ua faaletonu le manogi. Ae faapena la le faamatalaga a leoleo lea i totonu o le maota o Papalii i Vaivase-uta, lea sa tupu ai le soligatulafono. Ioe. Ia, sa agai atu leoleo faapitoa ma fai puega ata le vaega o le forensic i le siosiomaga o le soliga le crime scene. Ia, sa tatala ese pepa lapisi uli ia, ia, ina ia mafai ona pue lelei ata o le tino maliu. Ia, e tolu ni mo ni tusiata, ata foi ia mo luma o le faamasinoga, i ata ia na tapue mai e le vaega faapitoa a le forensic. Ia, o se tulaga tautia i le faatinoga foi o le galuega sa faapea ona o atu ma aveifo le tino maliu i totonu o se ato, ato faapitoa mo tino maliliu, ia ma agai ifo loa i le falemai. I le taimi o le molimau a le Susuga i le Satini Sinia, molimau le Lefu sa ia i le taimi o le caution statement, po o le logoina o aiatatau faaletulafono. Ia, sa ia taunuu i le Ofisa o Leoleo i Apia, o lo o nofo mai ai Papalii Sia, ma o lo o maligi lava ona loimata. Sa ia faailoa atu ia Sia ona aiatatau masani. Ia, o mea faapea e fai faatalatalanoa muamua lava, ia ona logo loa lea i ona aiatatau. Ia, ma faamauina i ana tali e tusa ai ma lana aiatatau faaletulafono. Sa faailoa i ai ana aiatatau e tuuina mai ai se faamatalaga po o le leai foi, ia, ma lana aiatatau e fai se loia. Ia, ae peitai, ia, e le i manao ia O le tali a Sia ina ua fesiligia i le tulaga e saili se loia, e leai se mea ou te manao ai i se loia, ona o au lava na faia le solitulafono ia Caroline. O le tali lea a Sia sa tali ai ma sa faamauina i le suesuega a leoleo. Ina ua kolosi le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu o lo o tulai mo le tinã ia Papalii Sia Fikel, ia, sa ia faapea atu i le Satini Sinia e lē valaauina e Sia le polofesa ia Caroline. Lona uiga, e ese foi le suesuega a le tamaitai loia. Manatua lelei, o lea e i ai le mataupu i le finauga faaletulafono. Ma e tatou te tatalo lava ina ia aumai, ia alu alu taualumaga aua e i ai le taimi e molimau ai loa ma Sia Fikel. Se i aumai lava le atoaga o le mataupu lenei o lo o tatou talitali i ai. Aua e tatau ona maua ai i i po o le a tonu lava le mafuaaga na ala ai ona tupu le tulaga i le faaletonu lea, po o ua maumau ai le soifua o le tina polofesa lea ia Caroline. Aua e valaau le molimau a Papalii Sia pe a maea uma ia molimau a le itu a leoleo. Ia e pei la ona matauina, o lea e faapea mai le tamaitai loia, tamaitai sinia loia ia Unasa Iuni Sapolu, e lē valaauina e Sia le polofesa ia Caroline, ae na te faaaogaina pe na te faaigoaina ia Sina. Ioe, Tuisala, o lea e atagia i le vaega lea, o lea na i ai isi vaega na feteenai, na ala ai ona oso le ia le fesili foi a le tamaitai loia o lo o tulai mo Papalii i le tulaga lea na faapea mai e le valaau e Papalii Sia ia Caroline o foi i lona igoa lea, ae valaau ia Sina. Na tali le Lefu, o le mea lava sa fai mai ai Sia, na faamauina. E le i suia e leoleo se faamatalaga. A o le molimau la o le aso muamua, i le aso muamua o le faamasinoga i luma o lana afioga i le Faamasino o lo o seei i le mataupu lenei ia Fepuleai Amperosa Roma, sa molimau ai se tasi o matai mai Vavau faapea se taulealea e faigaluega i le turisi o le Vavau Beach Fales. Ia, o lea la na muamua fai molimau mai ia te i latou sa i ai i tua. Ia, sa la molimauina le taunuu atu o Papalii Sia i le 6 o le afiafi o le aso Faraile. Le aso Faraile lea na alu atu ai Sia i tua. Le aso Faraile le 24 o Me 2024 i le turisi o le Vavau Beach Fales ma ia tauanau pe mafai ona moe ai. Ae manatua, e le mafai ona momoe nisi o tusa o tamai fale ia, e fai foi lele pei na o le o atu lava e taeele i le sami, tuu ai ato i i, a fai se barbecue, o lea e i ai nai fale ia e faaaoga e nai aiga e o atu e faaaoga ia le nofoaga lea. Fai mai la sa tauanau e Sia Papalii, e Papalii Sia, pe mafai ona moe ai. O sa tali atu i ai ia Mitai Liliau o Fale, e na o le avanoa e na o le ao avanoa ai le auaunaga mo tagata tafafao atu, ae leai se eletise po o ni faamalu. Ia, e sao, o nofoaga ia e leai e le i ai se eletise ua fai i totonu o fale. E leai foi ni faamalu ma ni mea foi e taooto ai se moega a. O fale e faaaoga e nai malo e o atu, aemaise nai aiga e tafafao atu, ia, e sui ai o latou laei, ia ona tuu laia e tuu ai i totonu o le fale lea, fofola ai le fala, saofafai ai le fanau. Ia, a o lea ua tauanau e Papalii Sia, ina ua taunuu i tua, pe mafai ona moe ai o. Ia, sa faamalamalama i ai e i laua ia sa tau atu i ai. Ia, sa agai atu Mitai i le matai matua o le nuu, e suafa ia Losa Losi Malologa Tuu, ma aumai ai le faatagaga. Sa alu le tagata lea ma fesiligia mo se, ma aumai le faatagaga e moe ai le tinā lea. Ia, ma le faatonuga a le matai e nofo ai, e nofo ai ma si taulealea lea i i, e vaai lelei le tinā ina ia saogalemu o ia. Faafetai lava i lea foi tautua. Manaia foi le faatofalaiga a lea foi matai i le tulaga foi lea, lea ua aumai le faatagaga ona ua faatauanau, aua o le upu lea i i, tauanau. Ia, lea la ua nofo ai la ma oe i ina e vaai si tinā mai puipuiga foi lele i te i ua i ai se isi e faia se soligatulafono. Ia, pei la o le tulaga lena. Ia, peitai, na ala mai i le vaveao i le 5 i le taeao si taulealea lea, Ua leai se Papalii, ua leai Sia, tatou faaaoga le igoa o Sia, ae na o le taavale RAV4, o le taavale lea, o le taavale a le polofesa lea ua maliu. Lea o lo o i ai lona tino maliu i Vaivase i le taimi lea. Tusa o la ua alu Sia i tua i Vavau, ae tu ai le a foi, alu le taavale a Caroline, ae tiai ai le tino maliu i i. Tiai ai le tino maliu i i. Ia, le taavale lea, le RAV4 lea lanu uliuli, sa alu atu ai Sia i tua. Na molimau Losalosi Malologa, o le ta o le 8 i le taeao sa taunuu atu ai i le turisi, sa alu ai i lalo i le turisi. E oo atu, o lo o sue le tina. O lea ua pisi solo ia si taulealea lea e sue le tina. Ia, ma taumafai loa ma le matai lea, ia e fesoasoani i le sailiga po o fea o i ai ia Sia i lena taimi. O le molimau a le matai, o lau vaai, o se tina sa tupu ai se faaletonu. O le faamatalaga lea lea na fai i totonu o le faamasinoga. Ia, sa faapea atu Papalii Sia, e le mafai ona alu le taavale. Ua leaga ua le toe ola. Ae peitai, sa faaola le matai, ma toe ola le taavale. O lona uiga, ua le o i ai se mautonu i le mafaufau o Sia i le tulaga i mataupu lea pe a fua atu i ai i faamatalaga nei. Leaga alu ifo le matai, ki atu le taavale ma le taulealea lea, ki atu le taavale ola, la e lelei le taavale. Ia ae pei o le tulaga lea na i ai, ua e maua atu foi, o lo o taoto i se, i se papa foi lea, ia maufufi ona foliga i se i ni laulaau. Maufi ona foliga i laulaau. Ia, ma faailoa loa e le matai, ua tatau ona sau e alu. Ia, o la ua ola le taavale, ua tatau ona sau e alu. Ia, o se faamatalaga foi mai le tausoga o le polofesa, ia, e suafa ia Aiolupotea Koreti Wolff. I le taimi o le molimau, sa molimau ai ia le tausoga po o le cousin lea o Caroline. Sa le mafai ona ia talia loimata maligi, ia, i le faamatalaina o le taimi sa tausaili ai lona tausoga. Sa fesootai foi i le falemai, pe le i ai ni faalavelave tau taavale na oo atu ni tino gasegase po o ni tino maliu, ia ae tali mai ai le soifua maloloina e leai. Sa saili lava le tina lea, ia o le aso Faraile 24 o Me, sa gata ai ona vaaia o ia e lana teine faigaluega. Toe faafofoga mai, o le aso Faraile 24 o Me, sa gata ai ona vaaia o ia e lana teine faigaluega, o Caroline lea. O le aso Gafua 27 o Me, lea sa valaau atu ai loa le teine faigaluega ia te ia mo se fesoasoani e sue ai le polofesa. Lona uiga, o le teine faigaluega a Caroline, na gata lana vaai ia Caroline i le aso Faraile. Ia, ae a ua vaavaai lava le teine faigaluega aso Faraile aso Toonai, le i maua se faamatalaga. Ia, aso Faraile 24, aso Toonai 25, 26 le aso Sa, 27 loa le aso Gafua o Me, fesootai loa ma le teine faigaluega i le tausoga lea o Caroline, le suafa ia Aiolupotea Koreti Wolff. Se i saili, se i vaai po o le a se faamatalaga e uiga i le ia Caroline, o lea ua le o toe vaai gata i le aso Faraile. Sa molimau Aiolupotea, sa ia le malolo loa i le tausailiga o lona tausoga, ua vili i le falemai po o i ai ni tagata lavevea na faaoo atu mai se faalavelave faafuasei. Ia, valaau atu i le Ofisa o Leoleo, ae faapea mai loa leoleo e susu atu se i fai se latou tala. Ma alu atu se i identify. Ma alu atu se i vaai po o lona tausoga lea. Ioe, manatua le amataga o lenei mataupu na tatou faalogo ai i le ogaoga ma le matuia o le faaoogamanua na mafua ai na oo le maliu i le tina ia Caroline. Ioe. Ia, o lea la se i alu atu pea ia si ona tausoga lea na saili, lea sa ia saili po o fea, saili i falemai leai, saili atu i le Ofisa o Leoleo, ae fai mai leoleo e susu atu se i fai se latou tala i le ofisa. Ioe. Ia, ina ua taunuu atu i le Ofisa o Leoleo, sa ia maua ai loa le faamatalaga ua maliu lona tausoga. E uso, tinā, e uso, tinā o la tinā. Ioe, sa faapea atu leoleo, ua leva ona latou tausaili se tasi o le aiga, ae ua lelei, ua faafetai lea ua maua se isi. Sa faigata tele ona toe faamatala e Ulupotea le tulaga sa i ai, sa ia vaaia i le tino maliu o lona tausoga ina ua latou agai atu ma leoleo e faasino po o Dr. Caroline tonu lea, e identify lona tino maliu. Ia, sa matuai afaina lava lona mata taumatau, talofa e. I le vaaiga lea a tausoga o Caroline, sa ia vaaia afaina lona mata taumatau ma lona ua o lo o i ai se oosi tele. Se mea o le ua, makakamakau, ia, lea lava ua tatou iloa uma faamatalaga i le amataga o lenei mataupu sa maua ai lava faamatalaga i le ogaoga o le faaoogamanua lea na mafua ai le na oo le maliu i le tinā tusitala ia Dr. Caroline. Ia, lea la ua toe maua i le faamatalaga a si ona tausoga lea na alu e identify, sa ia vaai i se vaaiga matautia i le afaina o lona mata taumatau, ia, ma lona ua. Lona uiga, tulou lava le paia o si o tatou atunuu, ia, faaaoga se, aua o lea sa maua atu e leoleo le tamai naifi i luga o le sefe, i luga o le, i latou suesuega, ia lona uiga o le tamai naifi lena sa fai ai se soligatulafono. Ia, Ia, sa faigata tele ona vaavaai atu i se tagata o lona aiga o faapea mai. Ia, faaauau pea le taualumaga o le mataupu lea, atonu e maua foi se tatou avanoa i le taimi, ia, le afiafi a nanei, ona toe faaauau lea o ripoti o lo o mafai ona tuuina mai i le nai tusitala o lo o mafai ona auai i le faamasinoga. Ae o le isi lea mataupu o lo o laualuga i le taimi lenei, ua vavao ai foi si o tatou atunuu, ia, ona o tulaga foi nei i tala foi o lenei mataupu ma le tulaga na i ai. Ae e i ai le ripoti, se ou tago atu lava e vaavaai atu. E i ai le ripoti lea sa, ia, e ao lava ona manaia ia o ripoti ia mai le faamasinoga. Ia, tatou talatalanoa ai la le lipoti lea. O le ripoti lea na aumaia e le Radio Polynesia, ia, po o le tamaitai tusitala ia Leilua Amasene. Ia, na molimau ai le alii leoleo suesue sa pueata o totonu o le Maota o Papalii i le aso 26 o Me 2024. Ma avatu ai faamaoniga o ni tusiata i le faamasinoga i le aso i le aso o foliga vaaia amata atu lava i le faitotoa o le fale faasolo atu i le potu malolo ma meafale pei o le kapoti ma le laulau na vaaia ai le naifi ma le samala. Lea e taatia faatasi mai lava le lua lea, ma faasolo atu ai le faletaele, ia, na maua i ai le tino maliu o le tamaitai professor, ia, o Caroline Cabot i le Aso Sa 26 o Me. O le Aso Sa lea, lea faatoa oo ai leoleo i le fale lea. I le fale lea. Na taua foi e le alii suesue a leoleo, ua amata ona faaletonu le tino, le tino maliu. O le faaletonu lea ua manogi. Ioe, peitai, na gata ai lana ia vaega i le pueina o ata, ma maua ane ai, ma maua ane e le loia a Papalii, Afioga Aunasa Iuni Sapolu, e leai se taimi ma se aso na faamauina i luga o tusiata a le alii leoleo suesue. Ia, o le isi lava mea lea lea e vaavaai lava i ai ia, e tatau lava ona faamaoti i vaega ia. Ia lea la e matau atu le tamaitai loia ia Aunasa Iuni Sapolu, ia e leai ni taimi na pue ai ata, ia ma aso. Ia, ae o lana tala, aua o lo o ia matauina lava le aso na ia pue ai ata ona taua i luga. O le isi molimau na tulai, o le taulealea sa tiute i le fale turisi i Vavau. Ia, o le aso Faraile 24 na taunuu atu ai Papalii Sia, ia, ma ia manao i se fale e faaaoga, ma ia tau atu i ai e le o faaaogaina fale mo ni tagata momoe. Ae fesootai loa i le taitai o le atinae ma avane ai le faatagaga talu le augani atu o Sia e fia malolo i se fale. E ui na tau atu i ai e leai se moli, leai se fala, ma faatonu ai loa le taulealea sa faigaluega e alu ane e moe ai i le faleoo mo le saogalemu. Ioe. Ia, o le afiafi lea, o le afiafi po lea o le Aso Faraile, ma faapea ai lava, ae na tau e le taulealea i le faamasinoga e ala ane i le vaveao, ua leai se tinā na moe ane i le isi pito o le fale. E ala ane i le vaveao ua leai sia. Ia, ae moe ia i le isi pito. Ia, ma alu ai loa le sailiga i le vaveao, sa logo foi lo latou taitai ma oo ane lo latou e o e saili tinā faatasi ma taifau ma isi tamaiti na latou fetaui. Sa mulimuli i tulaga vai i le matafaga ma afe i le vaovao. O atu ai lava i tua, ae maua atu o moe mai e ufiufi lona tino i laulaau, ae sa na o ona vae na iloa atu. Na fafagu ma talanoa i ai e o ane i le fale, ae augani ane lava se i tuu atu se isi taimi na i itulā mo ia e malōlō ai. Ua le iloa po o le a le aafiaga o le mafaufau o le... Ia, i taimi o faalavelave faapenei, ia, e tatou te le iloa e tatou le aafiaga, ona tatou te le i oo i ai i ituaiga mea faapea. Ioe, na faamatala e le tinā o lana taavale o lo o pe e le ola. Peitai, na faaola ma ola le taavale ma talanoa loa i ai, ua tatau ona e toe foi i le mea na e alu i ai, ma faapena ai lava ona fai mulimuli ane, toe oo atu leoleo ma le tinā lea i le aso Gafua. Mulimuli ane, toe oo atu, Aso Faraile lea na i ai i le afiafi. Aso Faraile lea na i ai i le afiafi. O matau mai e le atunuu. Ia, faagasolo pea le ripoti lea mai a Leilua. Mulimuli ane, toe oo atu leoleo ma le tinā lea. O ai le tinā lea e faasino i ai? Sia. I le aso Gafua 27 o Me 2024, e saili mai lana ato. Ioe, saili mai lana ato. Aso Faraile, lena i ai le afiafi i o, Aso Toonai i le taeao alu ese mai. O maua, o maua e si o tatou atunuu. E i ai se mea o tatou maua mai le mea lea? O i ai se mea o tatou tau iloa mai i le vaega lea? Aso Faraile lena i ai i le afiafi ma faatauanau e moe ai o, e ui na faailoa ane e latou e ana le nofoaga e le mafai ona moe ai nisi ona o le tulaga e leai se power. Ia e leai foi ni fala e fai malologa i ai. Ia, ae sa faia lava le manao o le tinā, ia ma sa poloaiina ai loa e le matai e ana ia le nofoaga tafao ai turisi lea. Ia, ma talia ai lona manao e moe ai o, ae faatonu e moe atu ai ma si taulealea lea sa vaaia le nofoaga lea. Ia, ae malama ifo le vaveao, ua leai se isi. Sa saili ma maua, lea na ma faapena ai lava ona fai, faaola lana taavale sa fai mai ua pe lana taavale, a o lea na faaola atu lava ola. Ia ma faapena ai loa ona tuua le nofoaga, tusa la o le taeao lea o le Aso Toonai. Ae o le Aso Gafua, le faapea ona lomia mai i. Mulimuli ane, o faamatalaga nei mai totonu o le faamasinoga. Mulimuli ane, toe oo atu leoleo ma le tinā lea i le Aso Gafua 27 o Me, e saili mai lana ato, 27 o Me 2024, tausaga lea na tea nei. Ioe. Ia, se i tatou tilotilo i ai i le ato. Lea e i ai mataupu a le tamaitai ia Lise i luma o le faamasinoga. Lea sa ia taua i lana tusi le tulaga i le ato. Se i tatou agai muamua i i. Mulimuli ane, toe oo atu leoleo ma le tinā ia Sia i le aso Gafua 27 o Me e saili mai lana ato. Ma sa toe o lava i le mea na taoto ai ma maua ai le ato. Na ave i ai ina ua maua ma toe foi ane lava lea o le tinā ma leoleo i le aso Gafua lea, 27. Ia, o le isi molimau na tulai, o le afioga ia Koreti Wolf o le tausoga, o Vaovai o le tausoga o le tamaitai polofesa ia Caroline. Molimau Koreti, e le tele se la taimi na mafuta ai ma Caroline, peitai, e fai lava ma alu mafuta i le fale o Caroline i Siusega. O le aso mulimuli na vaai ia Caroline o le taeao o le aso Faraile 17 o Me, ae aso Gafua o le vaiaso i luma, o le isi vaiaso, 27 faatoa iloa le mea na tupu. Ia, e le i faigofie, ia, i le tina foi ia Koreti ona talia le, ia lenei foi faamoemoe pei ona i ai. Le isi, sosoo mai pea laia lea, na faalogo ma le totoa le loia Aunasa Iuni Sapolu, a o auai atu isi molimau a leoleo, ia, na latou faatino suesuega maliu o le tamaitai Polofesa ia Caroline, ia, ma faamatala i le faamasinoga, Justice Roma, e le molimau lona lua i le aso 19 o Aokuso, o i latou na valaau e o atu i le fale i Vaivase-uta. E o atu o lo o loka, peitai, na alu atu le tina iā Sesilia ma le ki o le fale. O Sesilia o le tina po o le matai lotofaga lea na momoli anea sia i leoleo i le aso Sa. Ia, na tatala le faitotoa i luma ma latou o atu i totonu, ae sogi ai loa i le manogi e le lelei na vaaia le naifi i luga o le laulau ma le samala. O le isi alii leoleo na gafa ma le pueina o ata. Ia, sa talai ese taga pepa uli faitotoa ma vaaia ai le tino maliu o taatia mai totonu o le fale taele. Ia, ma sa latou, ia, e pei ona masani ai. Ioe, ia, o le tulaga lena i ripoti o lo o tuuina mai i luma o le tatou, lea ua faagasolo le tulaga i le mataupu lenei, i luma o le faamasinoga, ia, aua foi le, ua leva foi ona nofo faatali si o tatou atunuu, i tulaga i taualumaga foi o lenei mataupu i luma o le faamasinoga. Ia, ae faafetai o lea ua faagasolo, si o tatou tulitulimatai, aua e molimau ia Paliisia, po o le a tonu lava pe na i ai se feeseeseaiga ma le ua maliu, po o le a, aua e tatau lava ona iloa i i po o le a le taunuuga o lenei mataupu, ia, ae po o le a foi le vevesi na tulai mai na mafua ai ia lenei mataupu e matautia lenei ituaiga mataupu i le tatou matau. E tatau lava, ia, ona tatou tilotilo lelei po o le a le taunuuga o le a i ai pe a molimau ia Paliisia ma ia tatou talosia ia faagaganaina e le Atua. Aua o le mea lea e matau atu i le ripoti mai le faamasinoga, e fai loa e fai loa ia ni faamatalaga foi ia, kami. Tusa o la e faagasolo molimau a le itu a leoleo, ae maligi loa i mata o Paliisia, ia, tailo po o le a se aafiaga o lona mafaufau, pe tatau ona, po o le a se tulaga i ai. Ae talosia ia, talosia ia mafai ona fofola le atoaga o lenei mataupu, aua o ia la e i ai le atoaga. O ia lava la e i ai le atoaga o le mataupu atoa lenei, po o le a le mafuaaga. Pe na mafua o le a se feeseeseaiga ma le ua maliu, ia, po o le a foi se faamatalaga i tua atu tatou te le o iloa, na mafua ai le feeseeseaiga lea, ia, pe na i ai foi se isi na toalua ma Paliisia. Aua o le fesili na, tatou te fia malamalama uma i ai. Pe na i ai se isi sa toalua, pe toatolu, pe toafia tagata sa i le fale lea, sa faia le soligatulafono. Ia, ae tatou tulimatai le taimi e molimau ai Paliisia, ia, i luma o le Faamasinoga Maualuga i Samoa nei. O le taunuuga lena, o le taunuuga lena o le tatou talanoaga i lenei taimi o le aso, se o tatou faatalitali, toe maua se tatou avanoa nanei, ia, tatou faaauau ai laia lea i nisi o ripoti mai le Faamasinoga, ia o lo o faatasi atu i ai ia nai tamaitai tusitala. E ese le malolosi o nai teine ia e o i luma o le Faamasinoga, ma o lo o aumaia le tala manino ma le tala matagofie, ia, i le Peresetene o le JAWS ia Lagi Keresoma, ia, ma le tamaitai tusitala sinia ia Leilua Amasene Tanielu, ia, o le Radio Polynesia. Ae mo lenei taimi, faafetai si o tatou atunuu le faatasi mai, agalelei le Atua i faamaeaga o galuega o lenei aso, ia, ma fuafuaga, tatou talitali, lea foi e le o toe mamao, ia, ae tatou faalogologo i le tatou polokalame, ia, mai le tofa a le Vaimalae, le tautai ae, ia, aemaise nai a tatou polokalame faagasolosolo, le Gagaifo Faiva, ia, mai i le susuga ia Leiataua Savea, ia, ma le tama Lau Samoa mai Sini Ausetalia, Alalatoa ma le Vaega. Ioe, o nai polokalame na, ia, e te filifili ai lava oe. A faapea tatou te maimoaina le tautai ae, ia, sefe isi tatou polokalame e faaauau ai le po. Uma le tautai ae, ia, ki, toe ki laia lea o le Gagaifo Faiva mai a Savea, ia, uma toe ki ma Lau Samoa, ia, pei ona masani ai, ia, susuga ia Manatu Lelei foi nanei, ia, ma se tatou avanoa toe faaauau ai tala o le faamasinoga lea i le afiafi nanei. Ia, O lo o momoli mai alofaaga o le susuga ia Faumuina Sikuka, ia po o Tama o le Eleele. Sa ou tusi ai ma faafetai i le Atua ua maua le avanoa e tala ai foi i tua sia foi uso, ia po o sia foi tamalii o si o tatou atunuu, ia maua foi le avanoa e le ma te le i talanoa la i le telefoni ae na ou tusi ai i ai, ia ma faafetai lea ua i ai taunuuga o lana mataupu, ia ae o lo o momoli mai ona alofaaga i le tatou atunuu e tusa ai foi ma taualumaga o lana mataupu. O aiaiga o le tala i tua, ia nofo i Salafai faalua ona saini i le vaiaso, ia e tusa ai foi ma tulaga e pei ona i ai ia aiaiga o le tatala ai o ia i tua. E le o i ai se tulaga faapea mai taofi lana toe alu i luga o upega tafailagi, ia, ae se i o tatou talia foi taualumaga o mataupu a sia foi tamalii. A o le tatou faiga palota, ia, tautuana le tatou faiga palota si o tatou atunuu, tatou lagolago ma ave le tatou lagolago i tatou sui, ia, e mafai ona fesoasoani ma aumaia le manuia i totonu o tatou aiga. Ia, ma ia te au nei, Kota ma le faleoo i Samoa nei, pei ona lagolagosua ai le tatou kamupani o le Moatoga. Faafetai tele lava le faatasi mai. Tatou feiloai foi nanei, ia ae manuteleina lenei aso i feau ma galuega. Faasoifua ia.